Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muaj ib zaj xwm txheej piav rau nej sawv daws tau mloog ua kev laug caij laug nyoog, kom lub niaj lub xyoo txhob ntev ntev. Ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nej puas tu siab thiab? Cas kuv ho yuav tu siab ua luaj li. Kuv xav kom tsuas muaj hnub loj zus xwb, txhob muaj hnub laus. Ua li cas thaum me ces xav kom loj, thaum loj ces ho laus zuj zus lawm. Ib yam li lub hnub qaij zuj zus xwb, cas tu siab ua luaj. Nej puas tu siab li kuv thiab? Hnub no kuv yuav muaj ib zaj xwm txheej hais tias poj ntxoog los zij txiaj xab no na. Zaj xwm txheej no nyuam qhuav tshwm sim tsis tau muaj pes tsawg xyoo no, nyuam qhuav yog xyoo 2000 ntawd thiab xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus txiaj xab no tab tom muaj me nyuam ntau plaub tsib leeg ntag lawm. Ces tab tom cov hluas ntxhias muaj zog nquag nquag thiab liaj teb los tab tom cuab dav dav. Ces txiaj xab thiab txiaj xab tus poj niam nkawd txawm mus ua teb ib hnub los ces txiaj xab txawm hais tias, Koj niam, ua teb tau peb hnub no tsis muaj dab tsi noj ces koj ua ntej pem tsev tso es kuv pais yos plob pem luag teb pem ib ntsis tso kuv mam li los, seb puas tua tau ib ob tug nas coj los ua hmo thiab. Ua teb tau peb hnub no sab sab cuag li lawm tsis muaj dab tsi noj ces pais xawb tso no ces txiaj xab tus poj niam txawm ua ntej los tsev lawm ces txiaj xab txawm mus pem luag teb. Ces txawm muaj ib txoj kev nram qab teb no mus tshab plaws ntawd rau pem luag teb lawm, ces cov neeg keev pais plob thiab pais hav zoov hav tsuag ces neeg pais txoj kev ntawd rau pem xwb. Ces txoj kev ntawd ces nce toj tsawv pais ces pais txog rau pem dhau plaws luag teb pem toj ces muaj ib yav cav ces neeg keev mus so mus zaum ntawm yav cav ntawd. Ces hnub ntawd ces txiaj xab mus txog ntawd, txiaj xab mus so mus zaum zaum ib pliag ces txiaj xab ntsia ntawm txiaj xab tom ntej zog muaj ib yav cav uas zaum zaum ntawd ntsia cas muaj ob lub txiv, cov txiv ntawd ces Hmoob toj siab ces lawv ib txhia hu ua txiv Pha Las, ib txhia hu txiv Fab Kis, ib txhia hu txiv Zib Me no thiab yom. Ces hais li ntawd xwb tej zaum nej yeej paub lawm yom. Ces ntsia zoj ntawm nws sab tod cas pom ob lub txiv nyob ua ke tod. Ces nws txawm pais khaws tau los, pais muab los txog nws muab noj tas, nws pais lawm. Ces hmo tom qab nws pais tua nas ib chim nws rov qab los tsev, ces txawm tua lawm ob tug nas thiab, ces nws kub kub siab thiab. Hnub tom qab ces rov qab ua teb yuav tsaus ntuj ces nws txawm hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, koj ua ntej pem tsev tso kuv rov qab mus plob tua nas thiab tso, ib chim kuv mam lawv qab los. Ces nws poj niam ua ntej pem tsev lawm. Ces nws rov qab pem tua nas thiab, nws pem txog rau pem luag teb, pem yav cav qub, nws rov qab mus zaum zaum so so pem cas ntsia tom qhov qub cas ho muaj cov txiv ntawd, ho muaj peb lub txiv nyob ua ib pawg tod thiab. Ua, tej zaum txiv poob pem tej ntog los rau no xwb ntag. Cov txiv ntawd ces yog thaum nws siav siav dub dub lawm ces nws cia li poob los thiab no na yom. Ces nws rov qab khaws tau peb lub txiv ntawd coj los noj tas, nws mam li ua tib zoo saib. Nws twb muab noj tas lawm ces nws mam xav txog tias ua cas ho txawv txawv ne no ces nws mam li tig pais xam pais saib cas ho tsis muaj hmab nyob qhov twg li. Nws saib xawb tag ntawm tej ntawd los tsis muaj hmab nyob qhov twg li. O, zaum no ces nws mam poob siab lauj, nws mam poob siab hais tias cas ho muaj tej txawv txawv li no ne no ces nws thiaj li tsis tshua tau luag heev los ces nws thiaj ua ib siab pais rov qab pem tua nas dua thiab. Ces nws rov qab pem tua nas ib chim tsaus ntuj ces tua lawm peb tug nas, ces nws los rov qab nqa los ua hmo tas. Ces ib tsam ces nws txawm los pw ces nws npau suav txawm muaj ob tug hluas nkauj ces los zij nws lauj, hais tias nkawd twb tau nws li puav pheej lawm, ces kom nws nrog nkawd pais no ces nws tsis kam pais li ces sib hais sib hais sib hais ces nkawd muab nws zij kiag poob nthav qab txag lawm. Ces nws hais tias nws tsis pais, nws twb muaj poj niam me nyuam lawm ces nws yuav tsis pais no ces, ces nkawd tsis tseev li, kom pais nkaus xwb. Lawv twb sib qiv puav pheej lawm ces kom pais nkaus xwb. Ces nws tsis kam pais ces ua nws hnov dheev. Nws hnov dheev ces nws ib ce kub lug nws sawv tsees los, cas lam npau suav txawv tag npaum no ne no ces nws sawv los nyob nyob rov qab pw lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab, ces nws tus poj niam thiab nws txawm pais xyuas niam thiab txiv lawv rau tom ib lub zos tom ntej. Ces nws niam thiab nws txiv lawv nyob ib lub zos tom ntej, ho nws ho nyob lub zos tom no, ces nws mus nkawd pais. Pais txog tom lawv lub zos tod ces ob hmo ntawd pw ces zoo nkaus li nws cia li tsis tshua meej pes tsawg lauj. Ces tag kis kaj ntug sawv los nws pw ib hmo ntawd ces nws txawm txib ib nyuag qhov nyiaj muaj li kaum tawm lab nyiaj rau ntawm duav thiab, rau lub hnab rau ntawm duav ces kaj ntug tag kis ces nws txawm zoo nkaus tsis tshua meej pes tsawg lawm ces nws cia li xav qhov twg los xav tias ntshe kawg tuag xwb no lawm thiab no na. Ces nws thiaj li xav xav ces nws cia li ncaj qha ntawd dua pem qaum zos lawm. Ntawd pem qaum zos ces muaj nto plaws pem roob ntxees hlo sab tod ces muaj ib lub nyuag me nyuam pob tsuas siab txij li ru tsev. Ces nws mus nto plaws pem roob pem, nws ntxees kiag mus sab tod ces nws plos hav zoov mus xwb thaum no na. Txog ntua pem ces muaj lub pob tsuas ntawd ces nws, zaum no ces dhia lub pob tsuas no kom tuag xwb lauj. Thaum ntawd ces nws yeej xav txog txoj kev tuag nkaus xwb lauj. Ces nws cia li tuaj saum hauv tsua no teb pa paws ntawd rau hauv qab tsua ces pais txog hauv ces nws tuag kiag ib tsig. Cov laus hais tias nws tuag kiag ib tsig, ces nws pw pw ib chim nws rov qab hnov los. Nws hnov los ces tab tom hnub qaij nroos lawm xwb, cas nws tseem tsis tuag thiab. Ces tej zaum yog tim qhov nyiaj no lauj, ces nws txib qhov nyiaj ntawd thiab nws thiaj tsis tuag lauj no ces nws ho muab qhov nyiaj daw pov tseg. Daw pov tseg ntawd ces nws tsis paub cas ces los tsev lawm. Nws ua siab khiav rov qab los nram zos no, ces tab tom lawv tseem tuaj mus nrhiav nws thiab, nrhiav nws txog nram kev no thiab ces lawv ho ntsib nws ces lawv thiaj muab nws coj los. Ces los txog ces thiaj li los ua ib thaj neeb kho nws tag. Cas zoo nkaus li nws pheej tsis meej pem pes tsawg li lawm lauj, nws cia li vwm tsawv li lauj. Ces ua dog ua dig li ces tej zaum ces kwv tij zej zog tuaj zov ces nws cia li hais tias kom lawv cia nws, nws yuav pais lawm. Lawv niam tos tos nws, nws yuav pais lawm no ces nws thiaj li pheej ua tus niag vwm ntsuav li lauj. Txij li ntawd los mus ces nws pheej ua tus niag neeg vwm ntsuav ces lawv thiaj li muab nws ua neeb kho los kho tas tsis zoo li thiab, ua txhim ua txhua los nws tsis zoo li lauj. Ces zaum no ces tsis pom qab ua li cas ces nws pheej vwm tsawv ces muab ua nkuaj muab nws kaw xwb no, lawv tseem tham tham li ntawd xwb. Ces lawv txawm ho tsis tau ua nkuaj kaw nws thiab. Ces nws pheej hais tias kom lawv txhob khi khi nws lawm tso, nws yuav nrog lawv mus lawm, lawv los tos tos nws ces nws maj maj mus cuag li lawm, lawv hu hu nws cuag no ces lawv paub tias tus no ces raug dab ntag lauj tus no no ces lawv thiaj li tsis paub ua cas li lauj. Nyob nyob muaj ib hmos, ces nws pw lub tsev nram hav, ho nws tus kwv lawv ho nyob lub tsev pem toj zog. Ces thaum ntawd ces nws tus kwv ho ua ib tug taj luaj nyob rau hauv npab hauv thiab, ces lawv muab ib rab phom rau tus kwv ntawd, ib rab phom kaum teg rau tus kwv ntawd thiab. Ces tus kwv ntawd txawm pw hauv txaj, ces rab phom ces nws txawm muab tso hauv txaj ntawm nws ib sab hauv ncoo hauv thiab. Ces pw txog ib tag hmo ces nws cia li nyas sawv tuaj, tuaj nqa rab phom hauv tus kwv lub txaj kiag lawm, tus kwv teem tsis hnov li thiab. Ces ib nyuag pliag cas phom ntawd tuaj ha tuaj, ces tus kwv hnov dheev ces lawv mam li sawv tsees los saib cas ub tsis pom nws rab phom lawm tiag. Xav zoj tau tias ub, niag tij laug ntawd ces tej zaum nws tuaj nyiag rab phom no mus muab nws tua pov tseg lauj. Ces hmo ntawd ces yog poj ntxoog los tos nws lawm. Ces poj ntxoog los tos ces nws tsis kam mus ces poj ntxoog muab nws zij ces nws tuaj kwv rab phom ntawd. Ces pais txog tom kev ces poj ntxoog muab nws ob tug niag poj ntxoog raws li tom qab no nws piav na, ob tug niag poj ntxoog los muab nws khawm rawv zij ces ib tug niag niam caij rawv nws xwb qwb khawm rawv nraum nws nraub qaum. Ces nws cia li muab rab phom ntawd, kom nws muab rab phom ntawd tua nws kom tuag no tus poj ntxoog hais. Ces nws tsis kam li ces sib hais sib hais ces nws thiaj tsis kam tsis yeej lawm ces nws muab rab phom los twb nkaus nws ib sab hauv siab ntawd. Ces nws poj ntxoog niam cav zaum saum nws xwb qwb, nws muab rab phom twb nkaus nws ib sab hauv siab tib nyem tuaj ua nws ho raug lawv saum toj zog lawm, raug saum nws qhov niag nqaij uas saum lub qaum mis ntawd saum toj zog lawm, qhov niag nqaij chaws qhov niag saud lawm. Ces tib phom nrov ntwg teb qhov saud ces tshab plaws mus teb niag poj ntxoog ua nws. Niag poj ntxoog ces pov rhees tom ntej ces poj ntxoog niag khub ces ceev ceev, Ne, ne, kuv twb hais tias kom tsum kom tsum koj tsis tsum seb, zaum no ces koj niam mus khawm rawv koj niag txiv, tua koj niag txiv ces tua raug koj lawm thiab lauj, neb ces kawg tuag lauj zaum no. No ces ob niag poj ntxoog mam li sib muab sib tuav sib ev sib ev dua tom tod lawm, taug kev dua tod lawm. No ces nws niam thiab txiv lawv tom tsev no ho hnov phom nrov ces lawv hu kwv tij ces lawv ho lawv qab pais nrhiav. Ces pais txog ntua tod ces nws tus kwv thiab nws txiv nkawd ncaj qha taug txoj kev ntawd mus cas nws pw tib pob pem kev. Ces lawv thiaj li hu kwv tij tuaj ces muab nws kwv los txog. Ces lawv ho coj mus kho mob los, raug li ntawd ces coj mus kho seb. Ces lawv muab coj mus kho los ces nws cia li meej pem los li, nws cia li zoo kiag los li ntawd los xwb ces nws mam li los piav tej xwm txheej no rau peb cov nyob tom qab no hais tias, twb yog ob tug poj ntxoog ntawd los tos nws ces muab nws zij mus txog tom kev ces yuav kom nws muab nws rab phom ntawd tua nws kom nws tuag no ces nws thiaj muab tua nws. Tab sis zoo rau qhov ib niag poj ntxoog uas yuav yuav nws los zij zij nws khawm rawv nws ntawd ces niag poj ntxoog ntawd niam los caij rawv nws nraub qaum ces nws tib phom no ho raug lawv siab zog lawm ces tej nws mus teb niag poj ntxoog ces niag poj ntxoog ua nws pov rhees tom ntej ua ntshav tshau lug. Ces ib niag cem cem ces nkawd muab sib tuav sib tuav taug kev rau tod lawm. Thaum uas lawv tuaj mus tos nws ntawd ces ob niag poj ntxoog caum mus ploj rau ntawd rau tod lawm ces thiaj li nws thiaj hnov tseeb no ces nws thiaj piav piav li ntawd rau sawv daws ces sawv daws thiaj paub hais tias yog li ntawd ces tej zaum ntshe raug ua li ntawd tas ces nws cia li zoo hlo los li lawm ces ntshe yog qhov nws tua ntawd ces raug niag poj ntxoog ntawd tuag lawm. Ces tus poj ntxoog ntawd thiaj tsis rov qab los haub nws lawm. Yog txhob yog niag poj ntxoog ntawd txhob tuag mas ntshe zaj xwm txheej no tseem muaj qhov nyuaj tshaj qhov ntawd ntxiv thiab. Tab sis zoo rau qhov tias niag poj ntxoog ntawd tuag lawm, muab saib li qhov ntawd ces qhov nws tua ntawd ces yog raug niag poj ntxoog lawm. Ces lawv thiaj muab nws coj los mus kho ces nws zoo los ces nws cia li meej pem los lawm, nws cia li rov qab cus plaws ua neej los laus li no, nws cia li tsis muaj mob muaj nkeeg li lawm, cia li cus neej plaws los txog niaj hnub tam sim no xwb tiag. Ces luag tej laus thiaj hais tias, txij li ntawd los ces tej laus thiaj tham tias, dua zaum no ces yog koj mus taug kev tom tej pom tej yam khoom poob ntawm tej, piv xam tias tej txiv xyoob txiv ntoo poob ntawm tej kev no xav, ces yog koj mus xam yog tsis muaj hmab nyob saum ntoo no ces thiab tsis muaj ib co tseem nyob saum ntoo no ces koj txhob muab noj. Koj muab noj ces yog luag tej zaum twb yog luag cuab yus kev xwb los yus tsis paub ces yus muab noj tas ces luag hais tias luag tau yus puav pheej lawm no li tus yog ntawd xwb no. Ces txij li ntawd los ces yus ntshai ntshai ces pom ub pom no ntawm tej kev los yus yeej tsis kov li ntag ho. Ces ib tsoom saib thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus na, zaj dab neeg no kuv muab piav xaus li no xwb, tom ntej yog muaj no kuv mam piav qhov txuas ntxiv no tod rau nej sawv daws tau mloog ua ke na. Yog nej leej twg tau hnov kuv zaj dab neeg no lawm, zaj xwm txheej no lawm no ces ho pab kuv like kuv share thiab kuv tiv tam rau kuv thiab kuv tso zaj tshiab nej thiaj nrog kuv hnov thiab nrog kuv paub nrog kuv pom thiab na. Ua tsaug ntau ntau.